Ахмеджит Авалиманының яны терминалы Таврида трассасы Кырым көпірі тек бір ел девамында бұ қадар иш yapıldı. Evvelki 30 ел девамында бұ қадар құруcılık Кырымда olmağanıdı. Çok beklenilgen obyektler gelecekte олар yol hareketini yengeleştirilecek ve iktisadiyetini iyileştirilecek. Авалиманының яны терминалыны чоғысылар әнді Кырымның эса зенеті деп адлайлар комплексінің мейданлығы 78 квадрат метрны тешкелеті. Отек ось өлчілері еледік білді әжайып шекілі елеті сүрат қалдыра. Здесь нет ни одного повторяющегося стеклопакета, ни одного повторяющегося алюминиевого элемента, ни одной повторяющейся кассеты, облицовывающие криволинейные колонны. Кыйыш сызықлы о көрініш далға шекіліні ярата. Далға юлер витражлардан яратылған. Лейханын ғайысын Корея мемары түшініп тапты, оны әмілге кечерілгенлері се Русиялы құруcılar олдылар. Ишлерінің умуми фияты 32 миллиард рублена тышкел әтті. Этот терминал из всех вводимых в эксплуатацию, за исключением московских, Домодедово и Шереметьево, будет самым крупным и самым большим. С учетом его размеров и современных технологий обслуживания, он примет и 10 миллионов человек при необходимости. Тропик өсімліклерден яратылған ешіл девар Авропада ең бұйықтыр. Бөлек көлемде ешіл девар Русияның ешбір авалиманында жоқ. Эта стена больше 1600 квадратных метров. Она 110 метров в длину, 15 метров в высоту. Те люди, которые будут прилетать, они будут чувствовать сразу такой дух всероссийской здравницы. Да елінің башында мында бош ер еді, шынды есе мында ерлешкен объект Кырымның ғуруры сайла. Авалиман 7 миллион адамны сағдыра білежек. 2018 сенесінің майыс айында бұяны терминал бірінші yolcularını қабыл етежек. Ескі авалиманының ерінде есе меркези автовокзал олачақ. Будет сделан южный объезд города Симферополя. И через какое-то время закольцовка с южного объезда на Севастопольскую, тогда город закольцуется полностью. Более чаре пайтахымызда юрмекні онайтлы япажақ. Чөнки яны терминал ве автовокзал янында Таврида трассасы кечежек. Ве трасса шерны айланып кереклік ерге барып етмеге имкят бережек. Бу yolda сүрятны 120 километргеже артырмақ мүмкін олачак. Трассанын uzunluğu 237 километрны тешкелетежек. Resmi құруcılık тек бу сене башланды. Құруcı şirketinin başı vade etті ki bu trassa 2020 сененің декабрь айында эксплуатацияға тапшырылacak. Бу исе çok beklenilgen Kırım köpürü 2017 senesi onun teklenilüvü için yengil olmadı. Eki kemer yerleştirilüvü kurucılıkının en ağır kısmı oldu. Avgust ayında mühendisler demir yol kemerini yerleştirdiler. Bu operasiya tek ikinci günün sabahına yekінленді. Когда арка оказалась наверху, ее надо было установить точностью перепада по концам арки по фасаду не свыше 600 мм и поперечник не больше 30 мм. Ну вот, собственно, в чем заключалась уверенность работы. Автомобиль кемері ise октябрь ayında yerleştirildi. Su seviyesinden yukarı 35 metrelik yükseklikке 5000 tonna көтерілді. Kemer yerine koyuluvu ve beketilivi boyunca iş bütün gece devam etti. Подъем двух арок, сначала железнодорожный, потом автомобильный, это пик всей стройки. И та сплоченная команда, которая сформировалась в период строительства объекта, она показала свой профессионализм, свои навыки. Көпірнің ең бүйік элементлері гемелер қатнавы темін етежек. Бүгінгі күнде Кырым көпірі ярымадада ең пағалы лейха. Бұл 228 миллиард рубль. Бурусияда ең uzun көпір olacak 19 километр. Нериман Тарсинова, Millet телеканалы. Бала бақчалар, мектеплер, хастаханелер, более ичтимаи имеетли объектлер Кырымлылар үшін бу сене чоқ құрылды. Бу иш федераль мақсадлы программадан айырылған параларға бежеріле. Олардың арасында Жума Жами, сүргін өтілгенлер үшін Сүрен адлы мемориал комплексінің құруcılığı, Хан Сарай ве Малый Иерусалим адлы туристик маршруты кыбы медениет абиделерінің реставрациясы. Жаминын бинасы меморий корпус Мусафырхане. Бұлар эпосы умумен алғанда келечек Жума Жамидар. Культ иншаатының құруcılығыны Кырым мұсылманлары еллар жебекледілер. Біз жамилеріні бұзылғаныны, екілғаныны көрген едік яшылығымызда. Енді қартлықта бұны құрылғаныны көреміз. Алла түйшілік халқымызға мәбетлік, дослық болып, бұны иншалла құрып бітіріп, шу жерде біздерде nasip etsin namaz kılmağa.
Бу объектлердин тикленүүлүгү муддеттен эвел алып барыла. Семент ишлеринин эксериети энди екиленди. НКИны эсас кубе ве минарелер коюлмасы боюнча ишлер. К концу февраля будет законченное, да, это монолитное здание, да, то есть с куполами, с минаретами. Да, монолит будет завершен полностью. Жемиден гайры бу территорияда мусафырхане ве меморий корпус курула. Бүтүн ишлер график озолову ile алып барыла. Жума жами ойс капуларны 2019 сене апрелнин 21-нде ачачак. Бүтүн дүйнөдө кырымтаттар сарай мемарчылыгынын экенен үмүнеси мукайтлыкны ве мутехассыслыкны талап эте. Тамир ишлеринин эсас кысымы буйкан жемисинде алып барыла. Федераль максаттуу программа чечевесинде сарай комплексинин 16 объекти гайырдан тамир этилмек керек. Олардын арасында эмди Женюбий бинанын баш корпусу. Бу бина үстүндө якын вакытта асма яни навес жерлештирилежек. Бундан соң реконструкция ве тамир ишлери башланажак. В настоящее время подготовлены фундаменты для монтажа стоек этого навеса. Конструкция навеса уже несколько месяцев назад разгружена на одной из баз Бахчисарая, а металлические опоры индивидуального изготовления на этой неделе будут отгружены с завода-изготовителя и поставлены нам на территорию Ханского дворца для монтажа. Корухнын реберлеги фарси азбарчыкнын сарып алган сарай диварларны гайырдан тикленүүлүгү ile ограштылар. Энди бу дивар атты эн күчлүү ер тепренмесине даяначак. Дейлер атыкаятчылар. Казага каршы чадыр жерлештирилген соң Женюбий бинанын реконструкциясы башланачак. Бахчисарай районунда курулаткан да бир муим объект бу сүргүнлүк курбанларына багышланган Сүрень адлы мемориаль комплекстер. Мында куручулук фаал кете. Фасадны абадалаштырдылар, музейнин ве мемориет бинанын куручулугу да аман-аман екинлей ата. Сдача комплекса предусмотрена на 2019 год. Значит, сейчас задачи у нас стоят выполнить до конца фасад главных зданий, это здание администрации, здание музея, и выполнить монолитные работы, завершить монолитные работы по зданию мечети и зданию часовни. Bundan soň territoriya abadanlaştırılacak ve bütün bu yerler yarıklanacak. İşler grafik boyunca kete. Kompleks muzey binasından, camiden, kiliseden, heykel ekspozitsiyadan, Возрождение народов Крыма adlı steladan, memorial vagondan, kamereler ve çeşmeden ibaret olacak. O reabilitirlengen halklar gayırdan yaşa başlanganının timsali olacak. Яны суфахлары, канализация, ышык ве yollar. Кезлевде Малый Иерусалим adlı туристик маршрутунун реконструкциясы девам эте. Объекты ишлер федераль максаттуу программа боюнча алып барыла. Водоразборная ве Красноармейска сокакларында энди реконструкция ишлери толусунен екиленди. Мында яны брусчатка ве тактиль плитка иле тошелди. Имканлары сынырлы олган инсанлар бу жерде кезип олачаклар. Шер өз тарихи сыфатыны жоймай, ама бунен берабер көз өгүндө дүлберлеши. Бүтүн теллер ве кабеллер жер түбүндө сакланылды. Тамир этилген жоллардын мейданлыгы умумен 3000ден зияде метрни тешкил этти. Бу эмде 700ге жакын метр коммуникациялар аглары. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Хан Жемиден башлап Святой Николай соборыначы, музейный ве лётный аралыкларыначы реконструкциянын экинчи басамагы башланды. Мында ишчилердин 3 бригадасы ве техниканын 5 нускасы чалыша. Дервишлер текиясы уникаль комплекс. Сабых советлер акимиеты девринде onun аналоглары yok. Тарихи абиде 3 бинадан ибарет. Бу шахсин дервишлер текиясы Шукурла Эфенди жамисы ве чай Эвчыгы. Эвчыкнын yerinde 17 асырда медресе ерлешеді. Реконструкциянын бірінші басамағы Шукурла Эфенди жамисинде бежерилген казага каршы тамир реставрацион ишлер oldu. Жаминын темели, яни фундаменты ве диварлары кавилештирдилер. Идет заполнение полостей специальным раствором, антисептические немецкими средствами, которые сохраняют и вид, и как бы обеспечивают плотность всего уплотнения. Проводится укрепление всего, заливка армопояса, ну и, соответственно, крышу обрабатываем тоже немецкими специальными средствами. Дерево покрываем лаком 3 степени обработки. Bir
Kaç aydan son Şukurullah Efendi camisini tanımakının çaresi yok. Damı tolusının dönüştürüldü. En esası ise onun orijinal sıfatı saklanıldı. Endi tek minarenin restavrasiyası kala. O kergin alda buluna. Minare unikal 17. asırda kurulgan edi. Tekiye Derviş abidesinin gayırdan tamirlenüvü 2019 senenin sonunda yeklenecek. На следующий год запланированы работы, проектно-искательские работы по восстановлению минарета и работы по проектно-искательские работы по реставрации самого здания Текия. Оно в очень плохом состоянии, замковые камни выпадают, практически здание разрушается. Bu sene federal maksadlı programmadan umumen 800 milyar ruble ayrıldı. 2 yıldan son Kırım'da endi 600'den ziyade obyekt eksploatatsiyaga kirсетilecek. Ayşe Şulakova, Millet için. Bu sene Kırım çok sefer memleketinin esas vakaları merkezinde oldu. Bunun sebebi sık halda Rusya Federasyasının prezidenti Vladimir Putin'in kelevi ile bağlı. Adetince devlet başı Kırım'a iş ziyareti ile keli. 2007 senede istisna olmadı. O yarımadada 4 kere bulundu. Bu sene devlet başı yaş nesiliyle çok seferler konuştu. Öz Kırım yazını Vladimir Putin Yalta şehrine kelevinden başladı. Anda o Amerikan mektep talebesine Samantha Smith'ke bağışlanған smetana açtı. Artiklilerinin konuştu ve lagerde infrastruktura obyektleri gayrıdan tamir etülüvünün neticeleri ile tanıştı. Bundan gayrı Rusya lideri jurnalistler işi nege esaslarını müzakere etti, sporçularını sevimli içimlikleri hatta tarif etti ve hatta balalar pişirgen blinçiklerini aşağı baktı. Блинчики фирменные. Не знаю, насколько делают шарлотку, это традиция. Можешь попробовать? У нас много детей, у всех дни рождения. Putin hem de lagerde 2014 seneden beri geçirilgen infrastruktura obyektleri gayrıdan tamir etülüvü neticeleri ile paylaştı. O Solnichny lageri kuruculuğuna boyunca işlerini Ketiştanda bakıp çıktı. Artek'tin yolbaşçısı prezidentke bala kompleksinin meydanıga Manaka ile teniştirilebilir dep tarif etti. Lager bir smenada bir vakitte 10.000 balını sığdırabilecek. Lagerde bala tek Rusya'dan değildi, başka memleketlerinde de geleler dep haber etti. Onların arasında Amerika Koşma Ştatları, Ukrayna, Avrupa memleketleri, Suriye ve diğerleri. Сегодня возрождающийся Артек, он переживал недавно достаточно сложные времена, но сейчас он возрождается, и возрождается именно как международный лагерь. Сюда всегда приезжали самые лучшие и из нашей страны, и из-за рубежа. Я знаю, что вас здесь учат главному, учат дружить. И я вас призываю именно к этому. Откуда бы ни приезжали ваши сверстники, вы всегда должны знать, что это ваши друзья. Birkaç aydan sonra Rusya prezidenti Vladimir Putin Kenedi Kırım'a iş ziyareti ile geldi. Bu sefer o Tavrida adlı Umum-Rusya Yaşlar Tahsil Forumunun teşkilatçılarını ve iştirakçıları ile görüşüp geçirdi. Putin'e böyle malumatını yetkizdiler. Her forumga çoktan çok insan katlaşmağa tırışa. Yaş muzikantlar, çalgıcılar, sanatşınaslar, aktörler, rejisörler iştirak etken smena en rağbetli sayıla. Forumda yapısı smenalarının en yaşı iştirakçılarını toplandı. Devlet başı iştirakçılarının işlerini tanış oldu, manzalar, fotoresimler, kuyumculuk şeyleri ve sızgarovu kuyumculuklar. Onlardan birisine prezident sızgırıp baktı. Tedbir Ketiştanda Kırım'da yaş ressam ve volontör prezidentke timsal kaplançı oyunculuğunu hediye etti. Onu Cumhuriyet Bala İçtimai Rehabilitasyon Merkezi'nde öz kollarının yasağanlar. Kız Kırım'da gönüllüler yani volontör hareketi canlanıp başlağını kaydetti. Vladimir Putin balalarına böyle acayip bağış için teşekkürler bildirdi ve bu merkezge destek göstermek gerekliliğini ayrıca kaydetti. Такую игрушку замечательно подарили. А что я могу им подарить? Что нужно для этого центра? Конечно, хотелось бы немного, может, космического ремонта где-то. Ну, косметического. Хорошо. Сергей Ильич, скажите мне потом, да, что я мог бы подарить этому центру, хорошо? Спасибо. Rusya'da tarih da unutulmay. Vladimir Putin Xersones Tavrishki adlı devlet tarihi arkeoloji Kuruk Müzeyini ziyaret etti ve kompleks yerlerde nasıl inkişaf edeceği planları ile tanışıp oldu. Bundan gayrı efsanevi müzey memorial kompleksinin 35-я береговая батарея dep adlangan hatıra stelasına güller koyuldu. Kompleks o günde prezidenti Ночные Волки degen biker klubunun lideri karşıladı. Мы даже
тоже в какой-то мере гребцы на галерах. Я знаю. Грибсы на байк. Русия президенты Кырымга иш зияреті кетіштінде Ақярдаки бухта казача тасил меркезі деп адланған яны умум тасил бектепке bulundu. Devlet başı bu sene kurulgan kompleksini bakıp çıktı, okuf müessesinin hocaları ve ana babalarını ile konuştu. Bu sene Rusya Federasyası'nın prezidenti Vladimir Putin Yaltada işten eki kere bulundu. Noyabr ayında o Alexander III bağışlangan Yaltada Livadiya Sarayı teritoriyasında yerleştirilgen abide açılımında iştirak etti. Rusya prezidenti bildirdi ki İmperator M. Daim Rusya taqdiri için büyük şahsi mesuliyetlik çekeydi. Abidede o devrinin belli şahısları tasvir etilgen Dostoyevski, Tolstoy, Çaykovski, Mendeleyev gorizontal stilani iki başlık kartal yükünley. Monumentin umumi kompozitsiyası Rusya bayrağı ile flagshtok kire. O tamam Alexander III devrinde devlet bayrağı olgan idi. Он всегда глубоко чувствовал огромную личную ответственность за судьбу страны. Сражался за Россию на ратном поле. А став главой государства, делал все для развития и укрепления державы. Для того, чтобы сберечь ее от потрясений, внутренних и внешних угроз. Современники называли его царем-миротворцем. Но, как отмечал Сергей Юльевич Витте, он дал России эти 13 лет мира не поступками, не уступками, а справедливой и непоколебимой tвердостью. Kırım ve Rusya'nın yanı temsillerinden biri Kırım Köprü'nün kuruculuğu sayılar. Kırım yolbaşçısı Sergey Aksyunov'un fikrince Kiriş Boğazı Köprü'nden birinci olarak memleket prezidenti keçkeni doğru olur. Ama bu köprü eksploatasyaya kirsetilgen son. Kiriş Boğazı'ndan keçken köprü Kırım'ın ve Krasnodar civarını birleştirilecek ve Rusya'da en uzun köprü olacak. Sonuna kelayotgan yilda Qrim sakinlari bir qaç kere favqulodda vaziyat sinovlaridan kechdilar. Bu tabiat qazalari, yo'l naqliy qazalari va hatto diversiya yapgan turushuvi qurtarıcılar 2000 dan ziyada sefer acele chiqishlar bajardilar. 5 avgust kuni Sudaqning Shelen, ya'ni Gromovka ko'yinida buyuk yong'in yuz berdi. Uni aman 500 inson, shu jumladan 354 qurtarıcı söndürdüler. Ateş ile kurashga 55 nusxa texnika, bir qaç uchoq va vertolyot jalb etildi. Yong'inning oqibatlarini 3 kun davomida yo'q etdilar. Favqulodda vaziyat nazirligining ma'lumotiga ko'ra, yong'inning sababi mashina tutashuvi ila bog'liq. Ateş 50 dan ziyada gektar yerni qoplab oldi. Только благодаря совместной, плодотворной и оперативной работе всех экстренных служб пожар удалось вовремя остановить. Avgustning 11-ida Sudaq-Kefe trassasida buyuk qaza yuz berdi. Avtobus 50 metrlik tik enishdan ag'darildi. Naqliyada 20 yo'lchi bo'linadi. 6 inson halok bo'ldi. Ularning orasida bir o'smir bor edi. 14 yo'lchi xastaxonaga yetkazildi. Yo'l naqliya qazasining sababi yo'llar qazoi alda bo'lingandir. Всего задействовано от МЧС России 24 человека и 8 единиц техники, от пожарной охраны Крыма и Крымспас 20 человек и 4 единицы техники. 18-19 avgust kechasi Sudaq etraflarında Keniyada buyuk qaza yuz berdi. Bu sel oldi. Chamur oqimi o'nlarcha arabalarni yuvib ketdi. Favqulodda vaziyat nizomi da bir qaç kun saqlanildi. Tabiat afati o'nlarcha mesken yerlarda elektrik temin etuvni bozdi. Kuchli yağmurlar natijasida 41 evni suv bosdi. 76 odam, shu jumladan 23 bola taxliya etildi. Kuchli oqim mashinalarini bir-biri ustuni domino shaklida tizdi. Odamlarni xavfli zonadan vaqtida taxliya etdilar. Zarar ko'rganlarni bir yerda yerlashtirdilar. Здесь началось поток селевой с гор пошел, и вот эта вот вся волна просто перехлестнула через забор. То есть образовался огромный поток, по которому машины просто начали синхронно плыть. Страшно, конечно. Представляете, женщины, дети, которые машины на бок, они вылазят через окна, беременные женщины. Avgustning 25-ida Kirish bo'g'azida avtobus suvga batdi. Naqliya 4 metrlik yuksaklikdan dengizga ag'darildi. Avtobusda 41 odam bo'lunaydi. Ulardan 17si halok bo'ldi. 24 yo'lchi qurtarildi va xastaxonaga yetkazildi. Qazoning sababi mashinaning tormoz sistemasida buzuvlar bo'ldi. По предварительной информации, в автобусе находилось около 50 человек. Автобус поднят на поверхность. Спасено 33 человека. Из них 31 человек госпитализирован в ЦРБ Темрюкского района. 2 пострадавших будут доставлены в краевую клиническую больницу города Краснодара.
в вертолетном санавиации и автомобильном реанимации. Qırımda diversiya delilleri boyunca Federal Xavfsizlik Xizmeti 3 jinoiy ish ochdi. 2 yuksak voltli Angara Alushta ve Alushta demir jag'larında bozuvlar aniq etildi. Tamam bu stansiyalar Qrimning janubiy yalasini qismen elektrika ile temin etadi. Bundan ziyada sakin ishqsiz qoldi. 3 kun davomida stansiyalarning ishi g'aridan tiklanildi. Здоровью и жизни граждан на территории ничего не угрожает. Я еще раз говорю, сегодня Российская Федерация все вопросы, связанные с безопасностью, все решила давным-давно. Министерство обороны Российской Федерации, Федеральная служба безопасности здесь на своих местах все находятся, так что никакой угрозы для жителей нет. Favqulodda vaziyat nazirligi bergan ma'lumotlarga ko'ra 2017 sene davomida maxsus xizmatlarning xodimlari bundan ziyada kerak texnogen tuz tashigan favqulodda vaziyatni yo'q etdilar. Tabiat tuz tashigan 100 qazada yordam ko'rsatdilar. Bundan g'ayri 4 bundan ziyada sefer yo'l naqliy qazaning aqibatlari yo'q etildi. 2018 senening yanvar oyidan yana programma çalışı boshlanajak. Bu 112 sistemasi chaqiriq markazi. Ajiliy xizmatlarni chaqirmoq uchun bir nomerini almoq kerak olur. Yana xizmat Qrim sakinlariga favqulodda vaziyatlarda yordam etajak. Lila Vidjat, millet uchun. Яны yılını яны evde 58 koranta karşılayacak. Endi şimdi Abdurrahmanovlar ailesi bayramga hazırlanalar. Mebellerini, ev texnikasını yer-yerine koyalar. En esası ise narat teregini yaraştıralar. Abdurrahmanovlar ailesi yanı kvartira sahiplerinden birisi. Yanı kvartira akta olar 10 yıldan ziyade arzu eteydiler. Evvelleri 4 adamdan ibaret olgan koranta 18 kvadrat metrlik odada ömür geçirdi. Şimdi ise olarga keniş 3 odalı kvartira berildi. Olar yanı yılga көчүлөрүнү екинленмеге планлаштыралар. 23 ноября я получала квартиру. Эмоции были прям, мы плакали. Было радостно. И всем спасибо, кто вот участвовал, кто вот принимал в этом участие. Всех благодарю и с наступающим Новым годом поздравляю. Şimdi Yarımada'da mesken satın aluvuna doğurtulgan programma muvafakiyet ile çalışa. Bu maksatlarga er yıl 100 milyon ruble ayrıla. Emde Kırım'nın er bir rayonunda reabilitirlengen gражданlar için çok kvartiralı evler kurulmakta. Успешно могу говорить о том, что эта программа в этом году отработана в полном объеме. Вместе с тем хотелось, конечно, говорить о том, что также идет плановая реализация. Запланировано с 2016 года 32 объектов капитального строительства, а также планово на следующий год идет строительство многоквартирных домов в многих городах и районах нашей республики, таких как Феодосия, Ленинский район, Бахчисарай, Симферополь, Симферопольский район. Потолка вообще там крыши вообще никакой нету, что с улицы она течет страшно вообще, многих в квартирах тоже течет. Вот как можем, там подставляемся ведрами, тазами. Диварларда чатлаклар, дамдан су, ака табанлар йыкыла, су, кыздыру ve канализация yok. Tamam böyle şaraitlerde Minbarievlar korantası yaşamakta. Olar Mahmut Sultan köyünde yerleşken sabık mektep binasında ömür geçireler. Bu kazayı alda bulungan bina. Koranta başı ise 10 yıl devamında ev kura. Oy koç kuvvetinin evini bitirmege kıyın. Ev kurup bitirmek için maddi yardım verilmesi hakkında bilgen son aile memuriyetke müracaat ettim. Episi kerekli vesikalarını toplagan son ev kuruculuğunu yekunlemek için imkan peyda oldu. Очень, кстати, быстро, огромное им спасибо. Получили, начислили нам 168 тысяч. Просто сумасшедшая радость у нас. Bu programma Kırım'da endi 2 yıl çalışa. Programma Rusya prezidentinin Kırım'da represiyaga uğragan halklarının reabilitasiya akta emiri çerçevesinde amelge geçirildi. Bütün bu maksatlarga 19 milyon ruble ayrıldı. Bu sene maddi yardımını 153 koranta aldı. Bu programmadan gayrı reabilitirlengen gражданlarga gaz ve elektrik ağlarını geçirilmesinin masrafları boyunca tazminat kaytarıldı. Tek gerekli vesikalarını toplamak ve reabilitasiya kağıdını takdim etmek gerek. 26 человек в этом году получили такие компенсации. В основном это компенсации, связанные с подключением к сетям газоснабжения, потому что за технологическое присоединение, которое компенсируется в размере 50%, вот по подключению к сетям газоснабжения оно высокое, там от 28 до 30 тысяч, в зависимости от разных регионов.
И вот половину стоимости Госкомнадз компенсировал. То есть это где-то порядка 14-13,5 тысяч, вот в таком формате. Bundan gayrı Yarımada'da sonki 3 yıl devamında 4,5 nevbette turganlar toprak damartalarını aldı. İnsanlar bu meselenin çözülüvini çok yıllar beklediler. 3 yıl evvelsi Kırım hakimiyeti elektron reyestrini tizgen edi. Anda narazılık aksiyalar meydanının iştirakçileri kirdiler. Евпатория завершила процесс предоставления земли, завершает, точнее, процесс предоставления земли. Там порядка 300 граждан. Продолжается работа в городе Ялта, в городе Судаке. По Симферопольскому району уже сформирована и имеется документация на общее количество 2544 участка, что позволит в полном объеме удовлетворить все потребности граждан, которые сегодня включены в реестр. Kırımlılarının en esas ve en mühim meselesi bu reabilitasiya kağıtının alınıvı olsa gerek. Şimdi Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek kanunga düzeltmeler kirsetken son gражданlar Özbekistan'dan ve başka yerlerden suratmalarını beklemek gerek olmayacak. Kaydetmek gerek ki Kırımlılarga Ukrayna devrinde yanı kvartiralarının sahipleri olmak, evlerini kurup bitirmek ve toprak damartalarını resmileştirmek imkanları verilmeyedi. Büdjette bu episi maksatlarga para yetişmeyedi. Şimdi ise reabilitirlengen halklar abonelashuvuna 10 milyard ruble ayrıldı. 2020 senegece bu paralar bütünlüğü masraf edilecek. Bir hayır işinin sonunda dua okula. Müslümanlarının böyle eski adeti herkesge yaxşı tanış. 30 koyunda cami gayrıdan tamir etilivi sonuna geldi. Evvel binanın damı su akızaydı. Şimdi otolusun endiştirildi. Bu 6000 sakin için kuvançlı vakıya oldu. Ancak canımızın tepesini yağlap verdiniz. Kuvaldık, tegerimiz zarar bakar. Söz verdik. Sağ ol. Bu cami 100 yıldan ziyade evvel kurulgan edi. Onun tarihi sade değil. Kemirde ata kerçekke oşamay. Başevikler kelgen son kult binanı medeni binaga dönüştürdüler. Bu yerde klub yerleşti. Caminin kurşundan yasalgan minaresini ise bir kaç kereler yıkmaga tırıştılar. Ama bu nafile iş deyler yerli sakinler. Neticede kulle tek ateşke çıdap olamadı. Onu erittiler. 90. senelerin sonunda bina kenedi cami oldu. O vakit 2000 sene yanı minarede kuruldu. Onun yüksekliği 36 metrini teşkil etti. Sakinler kuruculuk işlerden gayrı emde kanunlar ile uğraşalar. Şimdi caminin vesikaları toplanıla. Mında binanın inventarizasiya ve legalizasiya işleri keçe. Növbeteki iş gaz keçirividir. Где-то на Курбан Байрам, Ораза Байрам 700-800 человек намаз делает. Ну, что плохо, вот у нас здесь ничего здесь не отапливается. Зимой холодно. Planlarga göre gaz 2 yıldan son keçirilecek. Gaz ile temin etilivden gayrı kasaba sakinleri içilgen suğa muhtaçlar. Yazın sıcak aylarında bu mesele daha ziyade keskinleşi. Massivnin yol infrastruktura suali de keskin tura. По воде, по дорогам глава администрации бы комиссионно, правильно, туда бы выехал, там с моим представителем, кого-то из помощников отправлю, чтобы все на бумагу, весь объем бедствия изложить, и мы потом бы скооперировались там, где город, где мы небюджетными средствами и смогли бы какие-то вопросы решить. Gelecek 2018 senege iş planını tizmek için endi yanvarın 11'inde kasabaga mütehassislar yetip baracaklar. Böyle tegiz asfalt üstünde maşina aydamak her bir aydavcıga hoş gele. Bu Acıgol massivinin esas yol damarıdır. Раньше не было дорог. Машины все разбивались, ямы были. Сейчас у нас вон какая хорошая дорога. Оперативно сделали, качественно. Мы очень благодарны всем. Kırım'ın kurort rayonu evvelleri rahatlanmağa kelgenlerini bozuk yollar ile karşılaydı. Şimdi yol infrastrukturası koz ögünde denişi. Bunu birinci növbette yerli sakinler koreler. Дорогу такую хорошую, остановки нам сделали. Большое спасибо вам. Мы наконец-то почувствовали, что у нас есть депутаты, что депутаты наши работают. Это результат командной работы. Правильно, это вот начну с активистов ваших, да, потому что если бы эту проблему бы они не озвучили, мы бы, они бы и не знали. Adamlar ile tizilgen subet hakimiyetke doğrudan doğru müracaat etmek imkanı mühim bir ceryandır. Yakın vakitte Hafuz yani Primorskaya kasabasında yollarda daha çok tegiz asfalt ve yanı içtimai obyekt bala bahçesi peyda olacak. Sultaniye İstakayeva, Arza Hasyanova, Ramazan Alivapov, Millet için.
Аз вақыттан сон бу ел екөненежек бу сене Кырым эвелки кебі дөньянын күтлеви малумат васталар дихат меркезінде еді. Ярамада хында сөз үрсетілді, бу ақта давалар олды, велбетті Кырымға чоқ инсан келді. Авропа саясетчілері, эжнебей мұхберлер, атты дүния жебелі актерлар. Санкцияларға, ясақларға, ветулікелерге бақмадан. Ел дывамында Кырымға әркезден цих Русия тыш саяси идаресінің баш қадыны Мария Захарова келді. Русия Федерациясының тыш ішлер назерлігінің ресми векілі. Сентябрь айында Ялтада бу елда екінші кере брифингіні кечірді. О бірқач саат девам етті. Халқара саясетінің ән кескен суалері музакире етілді. Күтлеви малумат васталарының іші ақтада сөз көрсетілді. О вақыт миллет телеканалы Кырымдаки вазиет ақында доғру малумат дархатылмасы үшін телекопюр тешкил етмек тепсиясы еле чықты. Мы просим вас организовать телемост на базе телеканала «Миллет» иностранными СМИ и представителями общественности, где они смогут задать интересующие их вопросы, получить достоверную информацию. Наша задача показать, что это живая земля, это живые люди со своими проблемами, своими достижениями, но в любом случае это не та картина, которую рисуют в западных средствах массовой информации. То, что вы сказали про телемост, я думаю, что это очень интересная идея. Берем на проработку, я думаю, что в ближайшее время мы с вами свяжемся. Барай кечкен сон тышышлер назерлігі миллет телеканалынен бераберлікте Москва Ахмеджит шәрі арасында телекопюр тешкилеттілер. Оны окно в Крым деп адладылар. Айны булейха ярым аданын малумат хамачевы бузылуына бағышланды. Живем рука об руку вместе, и забота крымчан, вот всех национально-культурных общин, о том, чтобы наш общий дом Крым, наш общий дом большой, это Россия, был комфортным для всех без исключения. Кырым әмді халық дипломатлары үшін мерақлыдыр. Эпосы санкцияларға ветүлікелерге бақмадан мында дүнияның белі актерлары келелер. Ярамада үшін мұйым вақалардан бірі бұл Кырымға француз актер. Такси фильмнің баш қараманы Самин әсерінің келуі олды. Яшасын Кырым, яшасын Ялта дей Самин әсері. Люк Бессон фильмлерінің йылдызы. Голливуд киноларының баш таксисті. Француз актер Ялтаға форум мира серлевалы халқара форумда иштирак етмек үшін келді. Кырымға келгені себебінден актер Украинаның миротворец сайтының жедвеліне керсетілді. Бұл вақа оны ичте қорқузмады. Кырымға енді о бүтін айлесінен берабер келмеге ваде етті. Главное, мы здесь для мира. Я очень люблю Крым и Ялту. Ялта очень похожа на Сан-Тропе, Монако. Здесь даже лучше, чем там. Я хочу вернуться сюда с семьей. Ялтада француз алтын йылдыз мүкафатына наил oldu. Bu mükafat dünyada tınçılık ve inkişaf için berili. Wow! Yeah? Yes, yeah. Балкан Тюсу земаневи режиссерларының ән парлах режиссерлардан бірі. 30 ел девамында ilk сефер Кырымға efsanevi серб музыканты, кинематографчы, парлах режиссер Эмир Кустурица келді. Ялтада о The No Smoking Orchestra фолк-рок тақымының бераберлікте концерт кечірді. Концерттен сон серб режиссері хабер етті ки Кырым ақында фильм шығармаға ниетлене. Ве ярым адаға қайтмаға сөз берді. Санкцияларға бақмадан Кырымны Авропа саясетчілері ве мұхберлері зиярет етелер. Кырым татар миллет телеканалы эжнеби зенадашлардан дихатыны желп етті. Күзде Уганда, Словакия, Юнанистан ве Италия телеканалларының алып барыжалары мұхберлері миллет телеканалының хадимлерінен көріштілер. Мусаферлерінің милли емеклер ве сияхат беклееді. Первое, что хотелось бы отметить, здесь работает высокопрофессиональный персонал. Это чувствуется. Оборудование также на высоком уровне. Особо хочется отметить, что несмотря на то, что на телеканале работают в основном представители крымско-татарского народа, ты чувствуешь, что это представители всего населения Крыма. Экскурсиядан сон матбуат конференция олып кечті. Четел мусафирлер ярымада ақында тей сұратларынен пайлаштылар. Айттылар ки олар кырымлыларнен күрішкенден сон өз фикірлеріні тізделер. Мне было интересно посетить телеканал «Миллет». За 2 года здесь налажена отличная работа. Здесь прекрасный персонал, оборудование. И для меня большое удивление, что люди имеют такую смелость, несмотря на различные противоречия. Политические разногласия вещать и доносить правду до населения. 2017 сене девамында Кырымны 50-ден зиеде четел эйе зиярет етті. Ишбірлік ақта анлашмалар имзаланды. Бұндан ғайры бизнес лейхалар бойынша иш башланды. София Шукурова, Миллет үшін. Бұл сене Кырым тақвимінде қырмызы яниратлық күнлері чоқлашты. Энді марттың 8-ы яңы ел байрамлары нен берабер мұсылманларының мұқаддес, Құрбан ве ораза байрамлары ратлық күнлері деп сайла. Бұндан ғайры бұл күнлері
халық кезінтілері иле қайдетілем. Энде Қырымда Қыдырлес байрақ күні ве милли күреш қайдетілді. 2017 сене кечерілген милли Қыдырлес байрамы ең бұйық чеберек иле қатырлана. Чеберекні қавырмақ үшін ашчыға 18 инсан ярдым етті. Бұна 180 000 рублей масраф етілді. Размер его составляет длиной 2,50, 2 метра 50 сантиметров. Вот, и ширина 1 метр 40 сантиметров. Ну, каким результатом мы тоже довольны. Мы это сделали. Фотоға чықмаға авес еткенлер үшін Қыдырлес сөзу или хэштег ерлештірілген еді. Балалар үшін мақсус әгленже мейданлар тәшкіл етілді. Мұсафірлер үшін есе Қырым артистлері чықышта болундылар. Махсус мұсафірлерде дәвет етілген еділер. Оларның арасында Аслан Гусейнов, Марат Хагалегов ве Өзбекистанда нам қазанған артист Наталья Нурмухамедова. На фестивале Қыдырлес первый раз ощущаешь единение и культуры, и музыки, и настроения. И это хороший повод, чтобы разные артисты со всей планеты, тюркоязычные, кавказские, собирались и радовали своим творчеством всех людей. Июньнің 26 күні Ярмаданың Эпсі район вешерлерінде Ораза байрам күніне бағышланған тедбірлер кечті. Қырымның Эпсі жемелерінде байрам намазлары қылынды. Сақ шәрінде де бұйық байрам тәшкіл олынды. Балалар үшін Эбру Мехенди аквагрим бойынша чешет мастер-класслар, сабун топлары шоусы ве мультфильмлердегі севімлі қарамалар ұнытылмаған тейсюратларына бағышлады. Яқшы кейфиет шең ойынлар ве ярышлардан ғайры балалар идеялеріні әлде еттілер. Мне очень хорошее впечатление, потому что все детки пришли сюда, радуются. Практически каждый из них получил подарок. Они узнали многое новое, стихи послушали, и очень много всего хорошего здесь было. 2017 сенесі сентябрьнің 4-інде Ахмеджетнің Тринев адына истират бақчада байрам кечті. Қырым мұсылманлары бұйық шәңлік иле құрбан байрамны қайдеттілер. Зинат бойынша электросварщик Рифат Куртфилиев бұ ерде бедей дөгілме сырларны açты. Уста Қырым татар халқы үшін ананеви олған бақыр сауытлар, табақ, шекерлік, Коран қапылары ве жезвелерні ярата. Рифат Куртфилиевнің жезвесінде пішірілген қавенің лезетті де башқа жам. İlham gerek, buna istek gerek. İstekin olsa yaratısın. İstek olmasa o başına olmayan bir şey böyle. İstek gerek, sevmek gerek bir şey. Birisini sevsen, pek yaxşı istesen yapılır bir şey. Hobi degen bir şey deyim, bu yüreğim rahatlığı için bu yapılgan şeyler. Бұйық байрам концерті бір кімсені первасыз қалдырмады. Қырымлылар шыңленелер, ойнайлар, ерлайлар ве Қырым артистлерінің чықышларына бұйық мерақнен сейретелер. Белі инсанлар есе озне бетінде халық ойын ве ерлары иле яқшы кейфетні бағышлайлар. Бек güzelмен, оғадар медмулан, бек оғадар яқшы, оғадар настроение көтерілі. Çok sağ olunuz. Allah sağlıklarınızı versin. Bayramlar hayırlı olsun. Bütün cemaatımızға, bütün milletimiz. Все понравилось, все замечательно, весело очень. Спасибо большое организаторам. Очень понравилось, особенно ребеночку, да? Мыльные пузыри понравилось нам ловить. Бұл сене спортқа айры дыққат желп етілді. Илк сефер Қырымда милли күреш бойынша умум Қырым ачық чемпионаты олып кечті. Эсас мүкафатны қазанмақ үшін бұтын Ярмададан 150 спортшы топланды. Спортта ең эсас ерні күчдегілде яқшы кефиет ала. Чүнки бірінші ер үшін араба, екінші ер үшін 100 000 рубле, үшінші ер үшін есе 50 000 рубле мүкафаты берілді. Ажиотаж аж зашкаливал, честно говоря, например, и как бы нервничали, и все-таки радовались, и победители, и, будем говорить, тренера этих победителей, например. Я считаю, как бы то, что вот этот вышли, кто вышел в финал и кто будет бороться за 3-е место, это итог закономерен. То есть как кто готовил, так и получилось. Идманчылар о спортчыларына атта күреш девамында ярдым етелер. Сақ шерінің Сакина Изет Кадыров бұ тұтышывда ғалебе қазанды. О 70 кило чекіде ғалеп чықты. 80 кило чексінде ең бірінші ерге Марлен Сейтумеровна ил олды. Ой, вақыт оз ғалебесіне шанайды. Ахмеджетлі Илимдар Саидов есе 90+ категорияда ғалеп чықты. Ой, евге Унван ве Hyundai Solaris арабасы иле қайтты. Впечатление, очень хороший турнир. Спасибо большое организаторам. Организовали хороший турнир, достойные призы.
достойные участники. Турнирның абсолют чемпионы Гурам Курткоев oldu. O нәтижеви күреш кыйын oldu деп тариф ете, ама бу кушак оның күчіне таздыклай. Чуть-чуть не хватило выиграть главный приз в автомобиль, но все же пояс есть, пояс наш. Ребята, занимайтесь спортом. 2017 сене Йылбаш байрамының екулене байрамның esas қараманы безетілген Нарат терегіде әнді азыр. Ахмеджетнің esas мейданында ярмалық чалышам. Бұл сене яңы йылық татилерсе кыз күн девам етежек. Алиме Кайбулаева, Миллет үшін.